Тулли мар мобилизацие лекнӗ арҫынсене Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене кинемейсем пулӑшасшӑн. Ӑшӑ парне хатӗрлеҫҫӗ вӗсем. Шупашкарти Мускав районӗнче пурӑнакан хастарсем ҫара ӑсатма чӑлха, алсыш ҫыхаҫҫӗ. Кинемейсем ку хваттерте пӗрре мар тӗл пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ӗлӗкхи йӑлана тытса пырса така пусса шӳрпе пӗрле ҫиеҫҫӗ. Нумай уявра тӗл пулса чей ӗҫеҫҫӗ. Халӗ вара час-час пухӑнмалли сӑлтавӗ те пур. ТОСра эпир активистсемпе пухӑнса пӗр пек шут тытрӑмӑр. Салтаксене пулӑшас тесе шутларӑмӑр. Салтаксем валли кашни кам нуски чуха ҫыхма пултарать, вӗсем кам носки ӑшӑ носки сурх ҫӑмӗнчен ҫыхаҫҫӗ, кам мучала ҫам пеккисене ҫыхаҫҫӗ салтаксем валли. Ҫавӑн пек пурте нумай ҫыхса пӗтерсен пухатпӑр та волонтерский центра ӗҫсе пама шутларӑмӑр. Елчӗк районӗнчи Ӗнел ялӗнче ҫуралнӑ Вера Петрова 89 ҫулта. Пӗрех кашни чӗнмессерен тӗл пулӑва васкать. Салтаксем валли носки ҫыхмалла, чтобы урисем ашӑнччӑр тесе. Ҫӑмӗ, сурӑх ҫӑмӗ. Вот мӗн ҫыхма вӗреннӗ эпӗ, ҫавсене пулӑшас теп, чтобы вӗсем урисем ашӑнччӑр. Вӗсем пире сыхлакан ҫынсем. 84 ҫулти Клавдия Иванова аллинче вара йӗп выляса кӑна тӑрать. Вӑрҫӑ ачи пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗ. Ҫӑм чавасси, арласси, чӑлха-нуски ҫыхасси, пир тӗртесси Клавдия Николаевнӑшӑн ют мар. Арҫынсем валли 42-й, 43-й размерсем кирлӗ. Если ҫиппине уже хатӗр пулсан, хатӗр ҫиппе пӗр мӑшӑртан ытла ҫыхма пулмасть. Пӗр мӑшӑр ҫыхма пулать кунне. Ну, эп халӗ ҫыхма пуҫланӑ. Ман халь тата лайӑх мӗнсем пур ҫӑм, ҫӑм. Йытӑ ҫӑмӗпе, сурӑх, качака ҫӑмӗпе хутӑштарни питӗ, питӗ лайӑх мӗн пулать. носки пулать. Халӗ сене ҫыхма, арлама пуҫланӑ, скоро тата ҫыхма пуҫлӑп. Кинемейсен ӗҫӗ кунпа ҫеҫ вӗҫленмест. Вӗсем тата йӗрке хыҫҫӑн йӗрке те шӑрҫалаҫҫӗ. Кашни хӑйӗн чунне парса сӑмахӗсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ку ҫыруна пӗремӗш пӗр ҫын анчах ҫырмасть, нумай ҫын ҫырать. Носкине тоже пӗр ҫын анчах ҫыхмасть. Ҫырусене ҫак носкишне шала чиксен Палӑртатпӑр, ҫак носкисем пирӗн чӑвашран пулнине юлашкинчен пӗтернӗ умӗн чӑваш сӑмахӗсем ҫыратпӑр. Тӗслӗхрен, Турӑ сыхлатӑр сире, ачасем, эпир чӑвашран. Пирӗн пиллӗх сирӗнпе яланах пултӑр. Маттурсем эсир, тӗрӗс-тӗкел таврӑнса ҫитӗр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков.